RCC ka irin siyankar sai ku cota daga wasu misira. Irin siyankar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا كفوسنا سبحانه وتعالى بركانتي أيغو سلم السلام كلغا أيغو برا كلفو أيغو برا كل بانها. Sannan matkan irci aran sai zabanda irne da irkoy ba lokaci gona kan irwane darsai irgani da ke YouTube bon. To insha Allah on kun irkoy subhanahu wa ta'ala dinga bonara irga baka sintin irga kokari mo YouTube do hare semaine kurra irmadu video fo wala hankanga bisa afo. Insha Allah on kuna bayano kan bon irga sintin ngano gati lokaci wone kan ra'irgo kan goga baga bisa kanki maulidai i wone lokaco lokaci rano irgo kan nyaka fo sine yan gono kayyan gatun iga borai bidiyandi iga borai kafarandi wo sabbai gande irne irma furo lokaco zabano abonno irga sanni wo sabbai gande ago ñak fo sino wone yan i wone aya ira kaye ga candi irbon irkoy subhanahu wa ta'ala a wane sanno kagane alquran ara agane alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Ñak fo sino wone yan aya wone iga candi igane irkoy subhanahu wa ta'ala bankane ingana addina kubandi haifo kul sifuro hayawo zumbuyan banda. Yadi no igonda hadithi fo kai ga kanda wal binir mane hadisi bo bo kangate ihinka wali hinza hadisi jina iga kande nana haditha wana hadiso din kan agane man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fawarad. Hadis wane Imam al-Bukhari aga filla, Imam Muslim aga filla, amma Muslim a wani riwaya ra agane man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Aya irko subhanahu wa ta'ala ane aya ra al-yawma akmaltu lakum kuna zari inga no ay tonan di aranse dinakum ara wana dina wodin banda irko ne wa atmamtu alaikum wa raditu lakum al-islam dina. Wodin banda ayyadda aranse kan altilama tare amantikal addina no ayyaddan da aran altilama tara wa atmamtu alaikum ni'mati yadin mono ainai wani annema aina kubandi aranga. Aya wone iga kendi dalili wone yan san bukan da yanse gamar ganda aya da sanno kan igogate irga bai isi kyarbande sannan matka irga bai aya hana kan hane a zumbu handin hane mantikala hajjatul wada'i haneno handin zaro hana kan hane dama annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wani ba funara hajji follonno ate hana kan hane irko subhanahu wa ta'ala na hajjo farillandi aga kan akwai gadu hina kan nate handi hanno irko subhanahu wa ta'ala ane ya dinga songo aran wani addina wani ganje ikube addina ganje ingani ga bonon da aya wone kanti shahada jingaro mehawo zakka da hajjo sannan matkan irga bai ganji gowa wone yan hana kan hana ikubai haddin hana no irko subhanahu wa ta'ala ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai hun kuna zarin aina aran addina kuban da ara sai mana addina wani ganje wodin bandano ane. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Ninkan ne addina kubai to ane ngana nema mu kubandi, ane ngana nema kubandi. Ya dinga handin hane annemai kai yan gono yalla inga no irgo ga imfani da hankuna mantinga no irgo imfani da annema bobo yanka kai yan ikaga annabi sallallahu alaihi wa sallam wani bisengo banda kai yan irgo ga amfani da ma burkul mantungane iga haram. Yadin no nana hadisa wani hadiso kan iga kande man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Borkul kan na hari sintin ir wana miso wone ra, mana borkul kan na haifo sintin ir wana miso wone ra hayadi mantikale yetiyan harno annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ir ko isitaya barka ago Bukhari ra lamba hadisi lamba 5600. Yadi mono ago Muslim na hadisi 4658. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne hadisi wone ra borkul kan na hari sintin ir wani misa wone ra kul kan si ara ma laysa minhu hari kan si ara nin kan na hari sintin kan si ara fa waraddun haya mantikala yetiyan harno irko subhanahu wa ta'ala saya. Yadin mono agono halahun hanadin hane zaro ra kan al yawma akmaltu zumbudin andin hane Irbad bin Sariya ane annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hajjatul wada'i hanedin kanci hajjodin ka annabi sallallahu alaihi wa sallama nate zari wodirra annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anin gai wazu bambata kan ingai wani mun dai idoru wazo se imana ingai he anga ingai ne annabi sallallahu alaihi wa sallam se ni wani wazu wone sanda dai mantika la faikare wani wazu no sanda dai ni go girgor bani no. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne sai wallahi inga gogani wasi wusikum bi taqwallahi was-sam'i wa ta'a ay goga aran wasin da irko subhanahu wa ta'ala wane humbur kumai yadi mono aran mama aran mata ara wani jilfune sai wa in ta'ammara alaikum abdun ba irko ko doru tam no ikor ite aran sai jinfuno aran mata ase a wani sannu aran ma bundu ase fa innahu man ya'sh minkum borkul kan bafune aran rakante alomar bo be kuku fa sayar ikhtilafan kathira boraga hawgadi fo caraw boba yan addino wonera ala irko ko doru fo carawai dinka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ane fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ise lalle borkul kan te jiri bobo borkul kan alomaro kuwarara boraga hawgadi fo cero bobo addinara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ise halayir ko te zaban wodin te aka to ya dinga ay kar aranga aran madi ay wani sunna dai wani khalifai yi wani sunna aran ma sunna nama da aran wani aran madi bi mana aran ma nama bi mana aran madi da aran wani warkundai kanti aran wani hinjai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne amma inga ga aran ga ga fun misi sintine ga hay kai ga hauga sintin addinara ane ta ma har kul kam mantikala sintin ya harno mantikala bid'a no ane bid'a kul mo mantikala dare yanno hadiso ne ya kan ya ka fosino wane yan igoga kendi igoga deke. Na'am irne aya kan irjinga kendi kali al yawma akmaltu aya wone kan irkoy subhanahu wa ta'ala ane ara kuna zari no ingana dina kubandi aya wone ra irkul gabai aya wone mantinga noti aya ko koranta kan zumbu alquran ara sanda matka ingay bumbo ira gonda bor yanka yanna talifati yante alqurana bun ira sinda won kan kane aya wone nganoti alqurana wone aya ko koranta alqurana aya karra ina fo cerawte aya wone bumbo asi aya wodi yarra samsam aya wone asi aya karra ina fo cerawte hala ingay no ingano wone ko koranta wala wone ko koranta lama iga bai aya wone azumbiyan banda handu hakkuna annabi sallallahu alaihi wasallam bafule. Yadin gano handu hakku wone banda a banda bumbono kiti bobo zumbu. Ago kita kan zumbu aya wone zumbu yan banda tubandi wani aya kanti kalala wani aya yadi mono ago aya wodi yarra riba wani aya. Ago aya wodi yarra gara wani aya kan zumbu aya wone zumbu yan banda. Wone yammo kul addina ranigo. Wone yandini ka Qur'ana sikubai. Yadi mono ago aya kan yan zumbu wone banda wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wone aya wone ago aya kai yan alfagai na fukir fokirau hala aya wone ingano te alqur'ana wana aya ko koranta kan zumbu wal mantingano. Amma dai al-yawma akmaltu asi aya ira kai yan jinga zumbu. Wone irga bai irsi wone ra candi fo kulsino. Yadi mono hadiso kan kullu bid'atin dalala wan haditho kan bon irgo kirkanda kanda inga mu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadisi yarra kan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ago hadisi ra kan ane man sanna fil islami sunnatan hasana borkul kan na fondo fo sintin alsilamu tarayra kan ga te fondo hannu falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamah bora gonda fonda din inga wono goyo kana te a wani sufra yadi mono borfo kul kanna dondon a wani bisengo banda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a gonda bora din modo harai sufre mana mantiga zabbora din sufra rano inga mo iga hantum aseno dab nina harisintin alsilama tarayra kanga bori iga sin iga hantum bora din ko ise a wani sufra kan nin dondon nimo iga hantum ni sai sanda dai nimo ni teno songo. Yadino annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ane borkan na meri goy fo sintin alsilama tarora annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne bora gondinga wona zunuba yadi mono bora gonda borkan na bora don merodira a wona zunuba kine kalamu koy kayan do hane. Yadi nga hadisi wone aga hingir famandi kan hadisi fadin da hadisi wone de irne isi kerbande sanda irmane afadin makayinga bon qaida ama kullo kul sambu amana haykul asay kulka boromo agoyinga to yadinga hadisa yiga certan yadinga hadisa yiga certan bin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irga faham awan sanni wone rakan hadisi wone inga noga hadisi wodin kan jinga bisa kan kullu bid'atin dalala hadiso fassara kullu bid'atin dalala haditho annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kan ine kullu manti kullay kull manti hay kulno ika har yango no kan arabi kinara igane yakine sande den diga imane bor filane o minaci fiyanno a irano gonda bor foyan kan manti kala minaci fiyanno aseno ina ikul meda me sarayadi to kullu wone kullu no kan ibonun da hari follun bimana nin kan haifo sintin alsilama tarara kan rasin da asili kan hayasin da asili alsilam tarayra dina gona isido ase goryando to hayadin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne irko subhanahu wa ta'ala asitaya ibtada'a bid'ata dalala la turdi Allah wa rasulahu kana alayhi mithlu athami man amila biha la yunqasu dhalika min awzari an-nasi shay'a rawahu at-Tirmidhi. Nam yadin no hadisi woni ra annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ane borkul kan na darayyan fondo fo feri alsilama tarara kan si irkoy subhanahu wa ta'ala yarrandi da woni diwo ate bora koy bon boroy wone de zunuba wone de dandikine yadin no man sanna sunnatan hasana ado da bora koy ko ne a sunna ni ne manne bid'a to yalla maguna hadisi follon kara kan annabi sallallahu alaihi wasallam ne man sanna sunnatan sayya yalla sunna ragonda imero ka annabi ne bonkan feri bonkan na sunna mero sintin to bora gonda a wani zunuba bora gonda bora kanna goyote a wani zunuba kine kan mantin da ima zabbora a wani goyo zunubara. Yalla sunna ra gonda sunna mero, yalla niga ziki hal sunna ra gonda imero. Ase no irne a a manti hayo no iga bonun dabo hayai me da me iga gunano wa kandi kandi hala a gonda asili arsila matarera wala sinda asili arsila matarera. Goyo kan bora kande kan agoga te hala agono aduma gona arsila matarera wala sino. Sannan marka hadiso ne ma laysa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, hay kan si ara hal kan si arsila matarera. Azkari kan bora gote la ilaha illallah, istighfari, salatai da annabi sallallahu alaihi wasallam wani sira ce ngai wana yam bara sta gani si al tarara ya dinga ifo ya din aseno irne aran se bora mane kullu kullu din alfaga ne kullay din mantikala ibobono mantikala ingay burguno al silam tara bun hayora arab kinara. Sanade dan diga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama awana sanno kane kullu ainin zaniya ane mo kul moize kul mantikala zina terino nga alfaga ne a a kullu wone nango no nga faham kam manti kullu kul kati kullu. Alfaga ne a manti kullu kullu manti kullu kul kati kullu. To hadisi wone ra ni ga fudu ga faham do wodi ine a waki ga bonun da hadisi wone ra kullu aynin tanzuru ila imra'atin ajnabiyyatin bi shahwatin fa hiya zaniya. Moize kul kan koy ga woywani guna da bonai gunayan da meri gunayan to mai zo di mantikala zina tirino. Annabi sallallahu alaihi wa sallam hadisi wani ra ane moize kul zina terino. Alfaga ine wankai ga bonun da hadisi ra inga no ti moize kul kan na way borguna da meri gunayan da bonai gunayan kul moizo di mantikala zina terino. Ane la kull al uyun manti moize kul wa illa hal dai imam ine kullu goy kullu kullu to la dakhalat fiha uyun al anbiya war rusul al ma'sumin wa hashahum. Don kala annabiyan mai da diya wai ngai mu furo la sabora imane ngai mai wani mai zai goy zina irko subhanahu wa ta'ala mi batu gafu wani don yadino ago ayira goyira kan da irko gala sabu manti irhinne ngai bumbaida igonda goyyan kayyan don annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zabano ra goyedin isino. Amma han kunai gogani te borfo kulno man tungane ise aga haram agogo idira musaba kai kai ya igani te yalla annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zabano ra igono isino annabi sallallahu alaihi wasallam zabano ra da goy bobo kayyan igogani te tirai wo kayyan goyir sayir kan bayra annabi zabano ra kuriyanga da turi kemseyan igano igoga hantu alqur'ana bumboda kan irgoga cewunkuna lokacin asi margante matkan ago irse songo fayfayante no ago boro gonda aya fo boro gonda aya hinka boro burkul gonda on kancine gase gisante. Amma irko subhanahu wa ta'ala dinga ko doro ra wato kancine annabi sallallahu alaihi wasallam bisa kala kaga to Ababakar a wani zabanora altilamai koy wongu fodo ko ngodin asandi altilamai ga ina alqur'ana hafiz bobowi Umar aka aki Abubakar sai ana sai kan lalle alqur'ana din gaba marguyan Umar wongi Abubakar Abubakar wongi Umar gokoy agaye abon Umar gokoy agaye abon kala Abubakar mo ayadda ina alqur'ana margu da Abubakar wani yamar. Na'am sanda matkan yadi mono ago annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam abisengo banda salatu tarawiho don a bafuna arabor yanne a fattake hinza da walbine ketaki kai go tarawihi jingar jama annabi yayi kanan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani bisengo banda hanfo Umar fatta aka ga sabanda borai go jingar wani jingarara Umar ne a wone don dingana bordan kangani jingarandi don abisa handin hanano Umar ana liman dangise kan Umar fatta asuba ayega bare ka gani gar igo jingar jama Umar radiyallahu ta'ala anhu anel ni'matul bid'atu hadhi ma dalla bid'a wone kan inga nonate ya dinga wo kirga fahamda irgani fahamandi. Wonera sunna amanti kala haikan Annabi sallallahu alaihi wasallam anate da harkan ayamara mate da harkan ina te ajini amana gangi yadi mono da harkan ina ta amana gangi. To agono koyne wakan alsilama tarai arjina funai margu abon ga yaddanda. To hayadi mo yadi mono aga tabbata alsilama tarai sanda matakan mawdu o kar irga hawga koyto aga irga cebe alfagay kayyan sanni abon hala ingay bumbai ago iwan alfagay ra boriyan kayyan hayo sanni mawlido dimbon ago hayra kan ina anfo ina Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam haga funa sunna ga ana ingo woni sunna mantikala inga wan arzaka mantikala bayreino yadi mono bakasinai inga no tinga wan fondation yadi mono tibeji mo inga no tinga wan karim haro yadi mono irkoy subhanahu wa ta'ala wan fonjiyan inga no tinga wan faji kare haro kanga ga faji kare da irkoy subhanahu wa ta'ala wan humburko mai inga no tinga wan bancho alhem inga no tinga wan hangasina kan inga daga hangasina watkul yadi mono bayrey amantikala inga wone takubano yadi mono sura amantikala inga wone kwayono yadi mono yarda amantikala inga wone arzakano yadi mono gazeyan amantikala haya kan inga go bol sundano yadi mono fanteyan amantikala inga goyono yadi no tabbat amantikala inga wone gabono yadi mono kimi amantikala inga wone konzo kwano yadi mono ganayan inga noti inga wone wasayan haro yadi mono wongu inga noti inga wone matiniga cibine inga wone da yadi mono inga wone mo kaniye inga noti jingar. Hadisi fora Annabi sallallahu alaihi wasallam ne irko subhanahu wa ta'ala wone zikiri inga noti inga wone bina wone turizo yadi mono ane inga wone goyo kanga gogate inga wone umba alumma se inga noti inga wone beje ngo kingo gate ko irko subhanahu wa ta'ala ga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wone noti wa ka irko subhanahu wa ta'ala ko duril mawdu wone ra ino dirka irga furo mawlido awana mawdu wora. Sisi ka irin siyankar sai ku cota daga usu min sera. Irin siyankar sai ku cota daga usu.